Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. A fuck weh yuh do, Tolo? No, mi think a kill it, mi have to. What kind of fuck with me? What kind of fuck with me? Talk to me. It God seh him order beer from di woman and yuh bring it, so him still a expect seh him nuh get di beer dem yet. And a woman. And a woman bring it, yuh understand weh mi a seh? So please, mi a beg yuh, carry dem back and mek di woman forward wid dem. Or yuh go order five fresh more. Well, yuh a go pay. Simple. Dat is it. No. No, no, yuh woman wi a get. A just di service. A just di service, bredda. How yuh mean? A wah? Service about phone. Service about phone. A service wi a get. When di beer dem a go collect, mi seh, "Lady, bring five beer come." Yuh see when dem bring dem come and put dem down, dem think a yuh buy di beer dem. Mi nah ask. So hear weh Cat a seh. Yeah. Carry back dem in and mek di lady bring dem. See all now di woman cyaan come back. Yuh nuh carry five beer. Katie carry three. Katie carry three and mi carry four. But another specific man deh wi have to carry dem come. And share di bartender. Well, wi nuh waan talk a who. Katie carry two and yuh carry three. Carry back yuh three and mek bartender. No! Bartender knock it. No, a my woman dat. Mi nuh want Yuh see di two weh yuh carry, dem a go bitter. Please carry dem back. Yeah, just carry dem back fi wi. Yeah, man. Yeah, man. Just please carry dem back fi wi. Yeah, man. Dem a go bitter, man. Yo, boss. Mi drink di bitter one dem. Bitter one. Mi drink di bitter one. No beer, no bitter. Hey, no beer. No, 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 fi yuh. No, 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 fi him. Mek sure dem hot. Mek sure dem hot. Yeah, man. Carry dem back, man. So weh yuh seh? Yuh waan done woman now fi carry beer dem come? So di woman who tell yuh carry something come, yuh waan done woman now? So, oh. A look. Yuh a done woman. All right. Ah, but, but wi fi turn. Okay, but wi fi turn. Mi never seh yuh fi turn in no cat. So weh yuh turn? Weh yuh turn? Weh yuh turn? Weh yuh turn now? Like, when yuh carry beer dem come and wi never tell yuh fi carry dem come. Weh yuh turn? A woman dem seh fi carry dem come. Weh yuh turn? Weh yuh turn? No, mi carry my beer dem. And a your beer dem. And a your beer dem. All right, so drink one now. Unu seh something bitter. I only seh bitter, no drink one now. And yuh seh bitter. No, no, throw down something fi yuh, so one side, and yuh three dem, man. Delegate, pull one beer fi mi. Pull one beer fi mi. No, mi nuh waan none a di bitter one. Yuh hear, sir? Yeah. Mi nuh waan none a di bitter one. No, mi nuh waan none a di bitter one. Wah gwaan, girl? Blessed evening. Wah happen to who today? Wah happen to who today? Yuh supposed to. Wid wah? Wid wah? Boom bang wid wah? Eh? Mi and di boss talk from man. Move yuh bumboclaat. Hey. Yuh want Rizla? Throw dat inna mi hand. Can't go buy Rizla, no carry none come here. Mi have a pack a Rizla. Yuh hear? Yuh hear? Pack? How yuh mean if mi have a pack a Rizla? Yuh think mi a go in deh go buy one Rizla? Pack a Rizla mi have. All right, cat, let me tell you. Yuh see wah gwaan? Yeah. Yuh one time mi girlfriend out of now. Unu waan try fi tek it from. Do mi have straight now? Yuh know no man nah try tek weh yuh girlfriend. Wi know yuh nose nuh straight. None a wi nose nuh straight. None a wi a nuh Chiney. My nose nuh straight. Yuh see any Chiney man yah? No, but a black man. Look pon any one a dem man yah. Coulda just likkle bit straighter than fi yuh. No. Wi nuh care straight nose. Wi a nuh white man. Semi-Indian, who him? Point him out. Who him? Oh, oh, wi nah. Semi-Indian inna di car. Him seh semi-Indian inna di vehicle, people. Unu look if unu see him. Yeah. People, unu see mi friend deh? Big Wayne. Long time unu nuh see him here. That is it, man. Him seh him cyaan drink nothing strong 'cause him have dry gonorrhea. People, unu look pon him good, yuh know. No, mi a nuh no doctor, man. Yeah, man, but God seh him have dry gonorrhea. Yuh have gonorrhea when yuh run and wet up yuh brief. Brief man nah wear brief. Wayne a wear it. What happen to yuh, man? Yeah, man. Wayne a wear it, man. Oh, now dem big feet and the loose white one. Yeah, man. Memba seh a unu nuh wear brief, yuh know. Di elder dem wear brief. Bredda, stop yuh fuckery, brief fi stop mek. Brief stop mek. Yuh nah see nobody a walk a sell brief. No time. Hold this, hold this, hold this, hold this. Brief stop mek. And a brief mi have on. No, no, we don't wear brief. Yeah? Man, what that yuh do? No, true, mi never know. Man, cut it up, yuh know. No, mi never know weh mi have on. Mi a see a brief. Weh yuh seh, la? Franny, hold yuh up a brief. Hold up what? Yuh teely pant. So what happen to underpants? Then yuh think underpants can hold up bloodclaat nothing? Weh yuh mean? Weh yuh a seh, Ella? A underpants, yuh go like a gun yuh a carry. Yuh go like a gun yuh a carry. Big man, a gun yuh a carry. Mi nah carry no bloodclaat. So tell her, this a what? This a nuh brief. But guess what? This a what? Tenant. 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 Tenant, that one hold it. True, mi a first time man a brief mi buy. That bout that nuh brief. That a boxer. Mi want unu gi mi some heads up bout brief. A penny wear brief. Yeah, young you. No, mi want yuh gi mi some heads up bout brief. Just believe what mi a seh. Yeah. A grow mi grow out a brief. Yeah. Fi tell yuh truth, yeah, yuh hear mi just seh? So, man wear underpants. What mi just seh? Man wear boxers. Grow out a brief. Yeah, man wear boxers. Oh. Yeah, yeah, yeah. So that likkle bwoy wear brief. Mi nuh wear boxers, yuh know. Why? Boxers a two man weh inna bloodclaat. Yo, nuh bother with the fuck. So weh yuh wear? Nuh bother with the fuck. Tenant. Tenant? Yeah. Tenant, hold it. One policeman weh mi did know. A lie, lie yuh a tell, cat. What? Boxers. Grow out a brief. Yeah, man wear boxers. Oh. Yeah, yeah, yeah. So that likkle bwoy wear brief. Mi nuh wear boxers, yuh know. Why? Boxers a two man weh inna bloodclaat. Yo, nuh bother with the fuck. So weh yuh wear? Nuh bother with the fuck. Tenant. Tenant? Yeah. Tenant, hold it. One policeman weh mi did know. A lie, lie yuh a tell, cat. One policeman. Tenants more here. Tenants and tenant. Which one? Tenants more here. Tenant. What tenant? You never got jail. What tenant? Tenants more here. Oh. Yeah. Tenant. All a tenant a likkle man. And tenant a weh rent out yuh house now. Oh, oh, oh. So tenants a what? Tenants. No shoe, no jail man build dem name fi dem things. So mi nuh live a jail. That a fi man weh deh a jail a wear tenants. Okay, okay. Mi nuh live a jail. Alright. Mi have a underpants. Underpants? Yeah. Bun up. This wear underpants. Bun up. This some wear, it wear underpants. Mi nuh wear underpants. 'Cause first thing mi nuh have nothing under, yuh know. So alright, you say yuh wear brief. Why mean boxers and brief? Why mean inna brief? Brief fi keep up yuh life. Oh, one bredda name Big Brief. One bredda name Big Brief. Brief mean short. Big Brief. I call him, call him. I saw him name. I saw him name, Big Brief. Him can't name Brief. Oh, yuh mean Big Brief? One a bloodclaat gun. A man a wear him. If brief did good. Yeah, wear, man. Mi nuh wear brief. Mi nuh wear brief. If brief is so good that it a keep up, why dem start underwear? Why yuh wear out brief? No, no. Why yuh grow out brief? No, I mean why mi grow out brief. Why yuh brief nuh stop mek. Brief stop mek. Brief nuh stop mek. Brief stop mek. Brief stop mek. Yuh know why brief? Oh, brief stop mek. Brief look like panty. Bumboclaat, if yuh want mi tell yuh. Brief look like panty. And we nuh the No, panty different from brief. Mi never seh a panty, yuh know. I didn't say it was panty. I said it was. Look. But watch out, check all I talk dem, but the right, that's all right. No man nuh wear brief. No man, no man nuh wear brief. But brief, that nuh seh brief stop mek. Man nuh busy bout. Oi, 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 nuff a unu weh deh yah so a talk and have on brief, man. Go on, unu have on. Yo, yo. Mi nuh have on brief. Nuff a unu weh a talk. Look, this man want look. Mi sure weh mi have on already. And mi did a seh brief mi have on. Alright. No. Wear brief about grade 7. Yuh don't, no, no, like. Nuff a unu have brief a unu yard, man. Yeah. Nuff a unu have brief. Boy, when mi a go a school and a play D Cup. Yeah. When mi a go a school and a play D Cup and the whole a we Yeah, we a brief. That mi never tell yuh that. Mi never tell yuh that. Tell him, tell him. When mi a go a school and a play schoolboy football, and the whole a we go bathe and ready, and we change our underpants. Man have dem brief. Yuh never thief a underpants yet, or a bwoy thief yuh underpants? Yo, yuh know yuh feel, yuh know dat a go feel uncomfortable fi have other man clothes. Yeah, yeah, yeah. But yeah, no, yuh have some man weh thief underpants. Yuh have some man weh thief underpants. No, how yuh mean? Oh, mi know dat. Yeah, boku ya. A deh deh fi yuh. Rasta, Rasta, a nuh lie, a nuh lie. Wait, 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 wait. Man. Mi know man weh thief underpants already wet. Underpants off a line and go put it on. No, mi, we can't think. Bumboclaat things, underpants, shirt, shorts, everything. Call name. And him a seh, can't mek dis a man. Such man, such man, such man. Such man, such man. Tek it weh. What yuh mean? Man, yuh think a joke mi a mek? Yeah, man, when we tek man underpants off a line. I do with it, I do with it, I do with it. No wear it. Wipe off mi foot. Wear it. No yuh cat. Wear it. No Sean, no Sean. Then di man a fi ask, di man a ask a question, man. A bare Friday. A bare Friday, so we know wah a gwaan. Wasted. A bare Friday, yuh know. Look pon di lane. Yuh see wah a gwaan? Bare Friday, yuh know. Bare Friday we deh, yuh know. Yuh done know now. Grizzly Boss back a di camera, yuh know. Yeah. Pon di lane now. T Square. Yeah, T Square. Yo, man nah thief no clothes off a line again, man a chop di whole lot. No, yuh must a mad bloodclaat somebody. Then yuh nuh know too. No, mi can't know, 'cause mi see. Yuh nuh know no man weh a thief nothing off a line. 'Cause yuh nuh want fi, 'cause, hold on now. 'Cause, oi, hold on now, yuh nuh see it. We see it. It stop. It stop yuh bloodclaat. Let me ask you something. Then if a man have di access to thief di whole line, so let me ask you something. Weh him a thief something off a di line for? Him just want something fi wear. Oh, yuh so lucky. No, just take fi di whole line. Me and yuh, me and yuh know one bredda weh him thief regular. And Sean know too. Wet clothes off. And Sean man know too. Yuh know him. Me and yuh know him. Oh. Call name. Him come up. Me and yuh know him, and yuh must hear seh him do it already. Such man. Oh, mi nah go call yuh name. But me and yuh know him, and yuh must hear seh him do it. Oh. Such man. No, yeah. Up, up, yeah. Wait, where the Hilltop deh? What yuh woulda seh bout a man? What yuh woulda seh bout a man weh thief 64 Hilltop? Up a 64 Hilltop. Yeah, some man weh a petty thief, yuh know. No, no, mi nah talk bout no petty. I mean, big, small. Petty thief, some bwoy a petty thief, petty thief. Thief, thief. Yeah, but in di house and yuh back dem a rock. Yeah, yeah. So what kind of back yuh have inna yuh house? No, yuh inna yuh house and hear yuh back dem a rock. Yuh back dem out a door. So a petty thief. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, mi know yuh back clean. Yuh understand mi? So I tell yuh that tell yuh seh a petty thief. A big thief. Yeah, yeah, a petty thief. Then Grizzly a Some man just seh go buy a good underpants. Come take it, 'cause yuh left it pon line. So where yuh da put it fi dry? Yuh can't thief my brief. If yuh thief my brief, mi kill yuh. Man thief all mi slippers already. All right, here a man a tell yuh. And where mek yuh see? No. Oh, bumboclaat, right. Okay, so when a man thief yuh underpants, what am I gonna do with the brief? No, mi a show yuh a levels now. Yuh have this now, yuh brush yuh off, clean, put pon yuh veranda. And a man thief it. When yuh look downtown, yuh see a man inna one yellow one like this. Yuh a go come bloodclaat off a man, yuh face it as this. A one yellow polo slippers mek? No, sir. Okay. No. All right, hold on now. Mi just, oi, hold on now. Pass yuh today, inna di morning, pass yuh. Inna yuh clothes, inna yuh clothes. Inna yuh clothes, bredda. All right, hold on. We nuh put no mark pon we clothes. If yuh have a shirt, yuh nah mark if yuh know seh yes, a fi mi this. A lie mi a tell? And a nuh one a him mek. So if yuh see mi inna it, yuh can't tell mi a fi yuh own. Mi nuh see nobody inna slippers yesterday. So why if mi know yuh, know seh yuh never have none? A mi see yuh inna dat. Yeah. What yuh think bout mi? My shirt weh mi mek. Mi cousin gi mi. Mi cousin gi mi. No, yuh cousin, we haffi go find. Mi cousin gi mi. Go find yuh cousin good. I wanna find mi cousin. Mi cousin seh yes, a mi give. Where yuh get? Where yuh cousin get yuh? Yeah, man. Yuh win, man. Yuh win that. Yeah, man. Yuh win. Go look pon it good. Oh, why if your cousin have ear and a shirt? Yeah. I just, what about that part? Yeah. Hey. Like if we find a But mi cousin a go pick up fi mi. No. Yuh did talk to him about it. Mi nuh haffi talk, him nuh idiot. Him nuh must. No. Him nuh must. Your cousin go and tell himself seh trouble deh deh. Him nah take no fear. Come on, find yuh. Yeah. Him a give away. No cousin nuh deh deh, brother. Shaman give away, yuh ain't seh nuh give mi nothing, yuh know. Yeah, no, man. Supposed to find a cousin before yuh find a cousin. Well, mi nah, because I have sense enough to know seh, yeah, man. Yeah, thief. Him know yuh steal. Come on. So him a go just cover fi yuh, so. So him nuh know if him inna trouble. Hey, Vicky, yo. All right, let mi tell yuh this. Hold on now. All right, mi just, hold on now. Yuh woulda like fi see him just deh a jail so yuh know him a thief? A nuh mi. If yuh can help him out, then I help him out. And how mi a go help him? If yuh can tell two lie fi him free up. No! No. Liar. So what about when dem find out seh a lie? Cat, mi nuh believe, mi nuh believe, mi nuh believe. Cat, mi nuh believe that. Cat, mi nuh believe. Then yuh lie man a tell fi free up himself and yuh fi seh yes, it did go so. Yeah. Mi nuh know. Yeah, deh, yeah, deh. Mi nuh bloodclaat know. All if yuh a my brother, mi kill yuh when mi come out. Then yuh nuh kill mi when yuh come out, brother. Bloodclaat. So mi fi come tell lie pon miself. And then dead. No. Mi nah tell no lie pon miself. Mi never. Yeah, mi nuh know. Yeah. So yuh tell di lie fi yuhself. Yuh know much man right and haffi tell lie? Yuh know much man right and haffi tell lie seh him wrong? Oh, how come? Okay. What yuh mean? Because him get beaten fi do that. All right. Him get beaten fi do that. How come? Then yuh nuh just beat mi, bloodclaat kill mi. How come? Yuh a gwaan like mi a pussy fi yuh nuh beat. Yuh never tell lie. Beat mi, kill mi, man. Yeah, fi get myself. So mi fi tell yuh seh mi did go fuck batty when yuh a beat mi fi that. Mi never tell yuh seh that. And mi never do it. Yeah. But yuh fi help mi escape. And mi fi own it. Yuh fi help mi escape and yuh nuh help mi. Beat mi, kill mi. Make mi dead. Yuh want mi fi seh, own it seh mi rob this something and none a mi rob it? Beat mi blood. So a man own, or a man own a woman poop and him seh him poop. That a him, him a batty man. Yeah, him a batty man. Such man, no, such man, dem seh him woman poop and him woman seh, yuh know seh a nuh yuh own it, mi a lef yuh. And him seh, a mi baby, a mi poop. Then yuh nuh lef mi and gwaan weh yuh bloodclaat go, gyal. Own yuh own yuh stinking poop, gyal. That gyal yuh haffi own him stinking poop. Who is mi fi hold her stinking poop? Yuh nuh love yuh woman. Love him bumboclaat more miself. Own yuh stinking poop, gyal. That nuh come out a mi. Own yuh stinking poop. I want to yuh. Japhet. If yuh own it, mi and yuh wi still deh, but if yuh disown it, mi and yuh Cat, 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 what yuh? Come to it, come to it, come to it, come to it. A somebody pay, man. A nobody wi a stranger. A nobody wi a stranger. Sign here now. Wah gwaan, mi family? Yeah, mi people dem, as mi seh, yuh done know, yuh know, man. Yuh done know, mi and mi friend dem a hold a likkle bare Friday vibes. So mi people, unu just tune in, subscribe, like and share. Big up unu self, mi fans dem. Bada Cat and di team out deh. One going. Booming till a morning, yuh hear? Fully active, man.